Teman-teman, Halo teman-teman, pagi ini Sina mau makan mau sarapan. ayam. Pakai apa sarapannya? Ayam. Ayam. Kita bismillah dulu yuk. Ayam. Kita baca doa dulu yuk. Yuk. Mis. Kirap. Bis. Ya. Yuk. Mati. Ayo, Ma. Di sana letakkan ini ayam. Amin. Makan. Makan ini. Kalau nggak kuat. Nasinya? Enak. Yeay. Ayam. Sina lagi batuk teman-teman. Mama juga lagi batuk, suaranya kayak gini ya. Yum, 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 yum. Nasinya lagi? Gimana kalau makan nasi? Ayam. Oke. Di jalan. Iya. Kalau makan jangan buru-buru ya teman-teman. Itu namanya ayam apa? Itu namanya Ayam. goreng. Ayo makan dulu. Sina kalau makan ayam susah ngunyahnya teman-teman. Agak lama. Mama suaranya seperti kodok. Ayamnya mana ayamnya? Mana? Ayamnya. Mana ayamnya? Ayo. Ayo. Nasinya dong. Nasinya dong. Tangan bagus atuh. Iya. Kalau mau makan nasi, ayamnya ditaruh dulu. Tangan kanan dong. Tangan kanan di mana? Pintar teman-teman. Ayo. Apa? Udah apa? Lagi apa? Itu namanya nasi putih.
Kemana mamanya? Nasinya empuk. Nasinya empuk. Teman itu ayamnya banyak. Ye. Gimana gimana? Makannya jangan ngelamun dong. Nasinya, ayamnya taruh dulu. Maaf ya teman-teman, mama suaranya seperti kodok. Mama masih habis batuk yo, batuk pilek yo. Tadi. Pelan-pelan dong sayang, malah makan. Ih, mama batuk teman-teman. Nasinya gimana dong? Taruh dulu ayamnya, kita makan dulu nasinya. Kok ayamnya diliatin baik? Nasinya dulu dong, taruh. Ayamnya taruh dulu. Banyakin makan nasi ya, biar kuat. Tangan kanannya mana? Sina suka gadoin ayam. Itu tulangnya. Taruh di situ. Kalau ada tulangnya di sini. Ya. Nasinya mana? Nasinya dulu makannya. Campur nasi ayamnya. Cina hobi banget sama ayam goreng. Wow, gede banget. Sedikit-sedikit dulu dong. Nasinya dulu dong. Campur nasinya. Jangan gitu, yang bener tuh makannya. Yang bener. Suka bercanda nih. Coba dikunyah dulu. Coba mama rasain dong ayamnya. Makanya jangan banyak-banyak. Wow, tinggal segini. Enggak. Pakai nasi.